Oke, paketnya sudah datang. Mari kita unboxing. Mana lubangnya ini? Oke, ini paketnya. Mesin popcorn. Oil free, jadi tanpa minyak. Mari kita buka. Dalamnya ada manual cara penggunaan. Oh, tidak seperti tempatnya. Tidak ada scoopnya, hanya begini saja langsung. Beda loh. Oke. Oh, ternyata ada berapa model. Yang saya dapat yang model tidak sama dengan di sini. Harusnya yang begini, tapi ini tidak ada mangkuknya.